Nkubeshe hari umugore natanga abeshe umugore wanje. Abakobwa Nkamubeshe. Mwahindutse abakobwa. Umviriza rero, umviriza rero, ambwira ngo sibyara, ngo ndigomba, ngo simbyara, ndigomba. Urazi ko haheze imyaka 3 tubanye. Naramubwiye none tugane kwa muganga kwipimisha. Mugabo asigaye atashwanira. Ubu naho ndamugaburira ifunguro ntazafungura, ambwira ngo ngo ndi ngumba, ngo ndamugaburira ngo ngirente, ngo akeneye umwana. Niba ko natanga nkabeshe umugabo wanje. Ehe. Banane, pas de problème. Eh? Bof. Mugeze kuri iyo étape yo kwicara mumvuga jewe mu rugo iwanje, urugo naruhiye, navunikiye. Hari intebe wazananye ngaho? Eh? Hari intebe wazananye mu kuza? Wowe uva ruguru, ntiwazanye inda yawe n'umutwe wawe gusa. N'ibihuzu by'ibicocera byatabaguritse. Eh? Kutanyishura. Mbona we umviza, jewe narambiwe, uranyumva? Narambiwe kandi jewe nahindutse, uriko uranyumva? Nahindutse, urabyumva? Uko wanze gasiko nkwiriye, nkeneye umwana, nkeneye umwana. Mviriza. We ziba kandi sinkeneye kukongera kubyumva kandi, uriko uranyumva? Bofre mushikawe nta bahungu bahora bagendana cyane kiri wacu. Eh, vugisha ukuri. Uwo muvuga byokunda kuvuga ibyiwe kandi musangiye ibanga. Ushobora kuba uzi impamvu mushikawe atavyara, uravyumva? Uriko uranyumva bofe? Je namaze kurambirwa. Ngeze hose. Kandi we naho nokuvuna, uriko uravyumva? Sinkeneye no kubona mu maso yiwanje wewe kuko umuvyibuha gusa atari ico umaze kuzuza amatwareti yonyene. Ubu mbe hari ingingo nafashe, uriko uravyumva? Sinshobora kubisabirako. Hari ingingo nafashe bofre, ingingo nafashe ko uza kuyibona kose yakira uko nyene, kuko sinshobora kwihanganira ibi bintu, nta kamaro mwese mu marenga. Ingingo nafashe ko uza kuyibona kose kugira ngo ururabi kandi baza rya mbere ubonye je ndakwira ibintu nk'ibi, uriko urabyumva? Kabanza ndabereke, murabona. Yahindutse. Ibintu byoba ari byo. Nawe sinakubona ahubwo kugira ngo ndakora benshi yaba agiye kugira neza. Urayizi inzira yakuzanye, urayibuka? Kwaguruka, icara ngaho, icaraho. Inzira yakuzanye urayibuka, ibikugize ndibaza urabizi. Gereza rero, haguruka utahe iwanyu. Sinshobora kuguma nkunze cyangwa nkunze abantu babiri wowe na mushikama nuko uravyara cyangwa na musaza we ngaho iwanje ndabagaburira, nta nyungu ndiko ndaronka. Ubu niwo mwana wanzaniye wavyaye, je ndiko ndatunga ngaha mu rugo iwanje, niyihe nyungu ndiko ndaronka? Haguruka utahe iwanyu, haguruka iwanyu n'ingoga umumare. Murabone ibintu binyuzuriza amawese gusa. Numvirize. Oya, ikintu gishasha kuri jewe. No kuvuga ati chéri, mbona ugenda nkuko. Aho here no kumva kuko uravuga ati hari akabondo mundi wawe. None ibindi bishasha umbwira neza. Umviriza nakubwiye, umviriza. Umviriza, vuga twumve. Kubera ko mazaganje mwekanye mwirukanye kubera iki? Nani kwa Arsenal? Mwirukanye kubera iki? Ni kwa Arsenal. Haguruka, cyese fuka migamba y'ibara no gutwihagira. Ntigikunda nafashe ingingo nahejeje. Nafashe ingingo nahejeje. Ni umwana w'umuhungu. Ntabyo kumviriza. Cyangwa. Ngere kisa. Genda kwa maso. Ah. Ariko mugabo none wega na Maki ko utarambwira ko Petit Frere yaje nuko ataje. Je bimeze gute mbwira ndakubona ku murongo mugabo nuko uranyishura ama audio bimeze gute? Uyu muhungu kweri sinje mbona arashitse ngaha muhira tubana. Nkeneye ko mutuyi wanje aza tubaneho. Azamaze kurira imodoka, ngira mutegere kuri parking station no baza bari kwashika. Umushoferi yamuze yambwiye yuko bari begereje gushika ngaho nyine mu murugo. Mutegere kuri parking station niho baza kumukurura. Hariya mu Kanyengo. Sawa rero sawa, ndazi ubona aho nyine hafi yaho. Sawa sawa. Okay rero byiza cyane. Byiza cyane ndibaza baza bari mu gushika. Nimba bagize sawa baza bahageze kandi uge ku murabo. Sawa rero. Wa madame. Wa madame. Ngwara. Ngiye bijya birato vyera zijya gora zera. Arana ngo ngende. Ngiye bijya birato kumbaza iki? Kandi ubona we. Atangwe kumhangara. Ngiye bijya birato niyambariye. Tari birato niyambariye ngende. Abagore b'ikigihe. Mva hejuru. Ndavyumva. Sinkeneye kuja hejuru je icara aha nta nico umaze. Mugihe uriko ufise akabondo uriko urakonsa kagira mama aho heni nari kukumva. Keneye kuhamenya. Hari umushitsi ngiye gutegera. Hari umushitsi ngiye gutegera kuri pariki iyi. Umushitsi? Umushitsi avuye. Avuye muhira ariya ruguru. Kare ko warumbwira ko hari abashitsi. Mugabo ukaba utabimbwiye neza. Ibintu birahinduka. Kuri iyi si ibintu byose birahinduka. Naye mbita atarabivuze. Kuba utabyara n'umwana. Ngene kwisi. Umwana tuzamuronka umwana atari. Yari, Imana nayifashe wifashe ice. Mwana atangwa n'Imana mugabo. Cyo mugano ubira. None wavyumviriye gute kugira ngo utore ugende uze gutegera umushitsi. Mwaravuganye muraheza. Jewe ataki na kimwe wigeze umbwira kandi hari umushitsi. Warumbwira hama umuntu agasoma agategura ibifungurwa agaburira uwo mushitsi abaje. None ubona aho wabigenjeye gute? Wavyumviriye gute? Ariko shari cyane si vyiza ko ahindutse rwose mwemeze usigaye ameze ukundi kuntu. Erega nawe warahindutse. Anamenye ko mbabara. Kumva barusha kuturike. Mugano ubona kana no gukiyakiya utubizi twa buri mwanya nkaguterura amaguru munini sinogushobora. Nka urumva nka gukora utuntu twiza nta mwana ndo. Nkumviye namfise mabaro nkeneye akana. Ubwo bazompamba nikara. Shi bazompamba nikara. Nararongo. Ivyo mwana sivyo turiko. Mviriza rero ikintu kimwe. Mviriza rero ndakubwira ikintu kimwe. Jewe n'ubundi ko ndakubaza ngo umuntu agombaze ni mutoyi wanje agira veruguru ageraze kuba ngaha tubana aha andirindya kuko ndarondera afise amaboko. Mbuze umwana nkeneye mutoyi wanje aze ngaha abe ngaha ndamubesheho na kare nta n'umwana afise. Ngwiki? Abe ngaha ubuzima bwose. Urukwa nanceza izi saa munani. Ingenze ntwenga ngwinde. Mutoyi wanje. Inde. Mutoyi wanje. Aza. Kuba ngaha. Kuba. Ndi ngaha. None nzoburiye. Nahora mvuga umunsi mugina umunsi nahora mpore mugina umunsi ndavuga. Aho urashitse sha. Ugira ukora ndakuba. Emwe ndavuga. Hicho ni chuma cha moto. Ndavuga. Unataka kugusa chuma cha moto hapa. Ntigikunda. Zirakubwira ikintu kimwe. Nimba ukeneye kuba amahoro hano. Umviriza nakubwira. Umviriza nakubarira. Musaza wanje yaraje ngaha turabana kandi yarakubaha. Icyo umutumye yarakora nta ngorane n'imwe yahaba. Narababajwe no kubona umwirukana nk'imbwa. Nkuko umenga si umuntu. Sheri narababajwe munsi. Ho ntasaze sinisara. Uko wambwiye yuko ugenda kuzana mwene wanyu ngo muzane ngaha. Ngo tubane ngaha inde. Nkiri ngaha ntugeza kuko naje musaza nje baramwirukanye. Kizere. Uvuze ngo